Kuna me uri kiribes ya kame uri kuri ki nkoya ku metaku nara nongora nara kongora te me roro yenu sare sakara yenta yu mendana obis te presidents angkande ya kuri te yakin yenta yu pa round yu ngane pun te mini te bukin puta ki bukin te mananga itu men kare kira ken te kanivya ke the Ministry of Information, Communication, Transport and Tourism Development ay honorable te kewa taras. Kuna me uri monta yu te mini te korinek. Mauriti Teripia. Ko wata epun puputo ara meron runte yu yon ti wo pa ka nga to pe ka atang na meron kami atata tingin na ko na litera to po sa namin naron na ka sa punsan ni kaning ko nga inapuputo yon ti trari ti taka nga ni kira kimati ti ora yon ti AM radio kiti ti PPA naron na yata ko yi taka nga ri ko yi yon ti or to warang kan pun yon ti pamanang i karawa kiti ni kairis man wan kibet e kibes naron na yata ko to ay punti beton to na kawain wan kibet tay kay ti mo man nga yon na kwan kan to sinamon ara meron te yu ti minute ko rinek menti to momenti ti PPA mon te yu kukuran ti yon para ti minute ko kurine tiraro ita kang kay erik na ko ti PPA yo era tirang kay pukiran kay sumen mewa na AM kunan ka para ti tirante te yo Kuraba de Teripia, Montebot the Monopoly Penta Mauri, no Kami kind of Gipes, like a Mongo and the day, as a kite on taking the you and the Nakongo University, the kind of Karagon and the Obstacle Sense, yon Toki, I get him Ottoman Mokurica Ministry, Nakampana, I mean, Yana, get the Agripes, the PPA. Ako another common Monavia, the Teripia, Tira Pekarikin, the PPA, a whole attack your upon Tonakin Gipes Nikabuta. Nakian the radio at Abangagi at the EM radio get the 1440 at a Kongoraya kind on the perky. Ako ayo to look at a man in Kai, I was saying the Hawk in the Perky you man, the repost at Skaraga or you're it again me working the transmitter in Ankai and the attack the BPA and another body in Ankai and a yard cannot what upon an Ogibes. Kaya kaya may pairi kaya kana kuang kanya may nankai. Yang kanya rapatan the transmitter on a spare part kanya to one a component that ang kaya kaya nanokin kanya. Imay nanya asan katayan karoya arrange niya men the BPA. Ni ko takina may yun betul men nakana ida pa kana katayan kawan kandan kada kaya pa na anak ko na nibubu kaya pero karawan pa yun dapat kauya. Ma epon jadi po siya ke epon takina the spare part di machine yare the machine na ibon na kaya rapatan ay giribas. Pwede ke may Amerika. Nandito po rin karawa the machine ay transmitter. Yare akata yang kan dera korakin ne kare kaya pa kare kaya pa iyo pun menu siren naron ko ngwakida. Machine yo kare kaya menu siren. Ma akata yang kare kaya menu siren na wakaya tauro ina pende iroya. Yare wata na kingan dito pa iyo may Amerika. Punta kampana re karawa rapatan the transmitter ay. Sikurin jakin na pa yasan rin kaya dito rapat dito pa iyo. One yon ko inang kan dito ko yasan ko nusiran one mga yon ko ane mga karukwa gina pa PC nero ko PC nganda ta kanta nga pa ero ko PC ana tawro ngayon to kan di tiki pare yon ko ina to ko ka pa yatan ko the repatriation flight at may PC ko sa to wayo tiki pa nan wo mi to wana ana ro ko ngwa ana ero ko kai dapatan di tispe patan ni PC ay ko nang kan tawro to kan di tiki pa ne skanda nga yan to wo mi to wana di beberu wala tira makay nai tawakan mo ano ko ilang darapan di minute ako rin naron na kaparaparan naron na ano kanga ilang kakuri ti tukuran tayo pa kayo naron anero ko PC ti spare part ari kayo naron ana transmitter ti rari ti PPA ki ano nang kan kanano pero kung wapi metuwanan pogin tina makay nayo ki February to magkuri nang kan to ina men ti minute kan di ya kain ti to tan magkuri nang ti PPA to yem to kataw to pa na wa ino kila aron teka na ko pa na to na kunto ni ngay kanaro pa yay yan ti minute ko ko wati Teripia dokon na respe patan na naron na to na kini pangkay ti si ikan ko sa na pa tuto na ti pen kay regimenti tinan ti karaken ti akor ko ti pate me Amerika apari di kini mete ora kay to na to na ba COVID-19 sila ni ko na tayo pa kiba kay sinan kunto Amerika na kunusiran na ko busy ay sa karon ang ko mo ato ko ka topong ka to wapong kay nang inkanga aron ti kiba
ya de ane pugina to wana kuri marara aron ko kontra spia pata yo ibisi ako kanaro no pairo ko spia pata yo naron nare pen tona kire bangkai de kiri pesinte kang aron peparongan pai me ameta kanaro ko kiri pes matenan pai ka ako me ameta kero ari ne ben quarantine darag pa mine to yino ko to menin teora kindi denan spia pata kitenan ka ako ke aro ko yon kiri pes ari ne ben ka awakina kindi tita poto wana yon de ni pondik imain dita ire na kono buta kia men taka ako nang kantin sibawa akina kita makul ayo ta na kono men kapene te ponga to ni mewa te pong ya kan ni muin dita ya ta kana ero ko mga kasina ko kita tan ngakin sikunan de quarantine de pondik na amoy nang kanya anakin kanya mga makulit te pe yo kan na kantin ka to na kono to pun dapen ni mas kana sa dapen ni mas mon kabrabre dapen ni bibiruade kana sa dapen ni bibiruade to na kono kantin ka uya mon mas rin ang ngakin kantin te ta ogin na kongora na makurin di BPA na kongora na rin dari YTP kanga kanya mo ano ko na tabi wate dari pe Kira parang di minito ang yan ilang Korean baka nga aris sebenarnya ko wa di BPA pagduwa na di tiangan dari nito men ni meron taraw me on na makuro ki atau apun di kito kora kagirang suno ko me taraw kanga ani tuwa na tiang dito pa dito men tuwa na kakao kibuki ki on ilang dara pa ti am kameta tane ti minute ako rin te naron kay inora ka kay yo kyu kana kanga ti bibi pa naron narurung di ka ko yene peri sana pedi kan mon wuta nga ti kan wuta nga wanua era ri imon de kita kanga yon meten ti transmit ay kanga sabu merang nanana uri ki te tain meten ta yano ko na pa siskaten urung di ka ko ipun mais ta kanga ri ki digin dito men no ti taan makurin ti BPA ki naron anak hari kemana ti BPA repon rota ti yang kan ne anak peri ti seta utia ka to mungkin to peran ka nga kay panang nga mga gindi kaya inang mga hari kina pa kaginda ina may kinag tayo kora ba dari pe puri main de puta ka bona pa yer kia ya ara pota ki makuri ni ko takime de BPA sasan ka rawat te ka nga te kamete pa yo pe panang kan dari asan ngutak irak pa inora ka patungan na kainan di BPA ya na rien stand by tungan na rin na transmita kanga ti machine tungan na rin ako nandik pa kanga ti backup kanaro na pa yito ruwa kini angkay awan kan siguro hindi akin na pa yakaman karawa kabi pa nani main ti ruwa kaya angkay para tawapon kamen na tayara para tahan mo kuri maratan na pa upa yawan kawin nantuki kura-kuran di machine nan ya resan sinang kuri hindi akin na pa yasan kapasa di DCC kanga yara pa tatahan kuro po kaya di nanon tinan kari kita kimen anara pa tanong ko tawtek yasan kapata yasan na pendoko rin cabinet yasan na pendoko kapasa cabinet angkan ni air wood ka kay bukin kakayan mana na ada kana ado na payre ke mana te paye na kapuo kinga ni machine ay ada na kunang kanyan dik pa na backup ke na stand by machine de kampana ayo kana ado na paye udo kito wana ay na kunang kanyan mga kamakura ke to wana kanyan tay do wana askara te ka patoy kay ana yey te mara tutan na kare ken menana men te yey kana me ko yey yo kantan nga pa na makuriya ke ro kon dik te ka wo ay na kunang kanyan sukun na tapote te bibi yeri na kaya ya kunang kanyan ibobo gin ka wo tako wade apun mani machine nei kai pato apun peka naron ko tayagin na metungo na nuwa tanga wanu ke apun nang mani machine nei kai yene ba ti to tenan katamaro na pantaya ki mari apun ko dogin ko ko ni machine yene ra kandan nga pakanaro no pa ay mga ko di machine nei taka wowa ay na ko nang kanen kato ka taka nga de na mga diki ra kandan nga pa nagi mga diki taka nga ngayo na ko tay kanan ko kai siben ko ko pa kai ni ba sa para ma na ko apun to wana may pokon ka ngoraya ya kai ni ba pun dinanon to pa ya tririo te yem maranga ye tawna ke monde ye kora pati kurang balik di minute atau kakak ya pun vevena ustia ki mungkin ti ton kenis beto ti tekangan ti tiongoran kon ti yem radio men ti peran ki bes makana no patok tok pa ya ini kayak kumpul kan beru ki ti minute yon yo to ya sko na kon ti mana res mangai bakara ara beru to won kora pati dari pe ako pun panaran karau te kon kakak tahu no ya kan ki bes mungkin ti tahu na kinana ko wai kai siberan poro ay man kami si kata yen nagi metu waron makuri ende bayay ngai da mara insini ya ora tanda pa ko di PPA ni ko tagina metampen nagi ida pa ko yen de akan da pa ko wai kai akata yen ko wakina pa mananga ya da pa ko na konan ibubok na ya punto kito ko nangi si ko wa pa ngai punto sibe pate tangilak da may kan dere ya wakina ba makuri yan inanon tita yere kaya kanga katen kakaraok yo tiyo tay bugin sibe pate wak na ko te mara ibugin na bes minang kain tita ya kanga tay kay naron ya tagi ti ora kaya pusin akong diyon nap nga ya penen ka mimiri pain ka pene mimiri aron di kibe te mama nga may kay na kuy kan kay sinang kakaita wa sa karawte ka pa kay diyon na rakona okay nga ya sakata yan makuriya ora kanta nga pa
inawaki mga arona ti PPA na ko deta yeri sente yakin na to rapen ni peruare kita mon mass o inawaki na mga wakin arona ti PPA o kura kamda parik na mito to na kinna no kain kibas Kurang dapat diminta ko rin ati tayo kan silang mga waki na kunara ara kauan ni tira ni meruru yon ti anak kanga ti kanga yon ti kiba menti kibas di kino nakuan na makurun kibas kiyon ti kukuran ti yakon para ti binita tira ro ita kanga rin kayo na kunta kampana ni kiba iya kibas ari akari ka tato na kin kay kiba na ko on the makuru iyam para yon nan iyam musiko kurabati tenbeya ako ayun na bete kanga to wana to na pa apen kibas ke ko to digi kai no na pa kaya pandang do ta kin dai kai sa sa meruru yo diri yo ngai mga to ani kibas domestic service domestic flight na ko na pa yo re kari kana bete mo gun to mamana ke o kai ka no na pa au buta kin makuri na kampana te kibas ako sinang karaw te kana bente pa yeri kai ay na ri ni mata ta du ya kai kibas pa dito yo nang mo na pa intay na ko kanga manu ya kai kibas the safety o sa kitang ri pa na kibas para wani kibas ay kai ona konan karki kanga yari roda ge ro di bos pa yai pe kana karawa kin katamaro na kon darawani ki pe kan kai ay mon pa yan pa na karawa na kon ka pe si ya ngaro ya ke na kon si ni mo kira mai ne mo kira ron ya wa ki no ya ay ta da no wa kin karo tapi ye bugin te potan namata rawani ki ban kai ka bus wa na ta wa kai kun wani ki pe ke sa karawani ki pa sirisin ang yang kaya po ka nga po kira mon kato me uda okay awani ki ba kay yapon man no wani ki ba yapon man inanon na yeta in mon karawa okay yare ke kuna ya rai sinia mar tanda pa ko ndi ki pa eri mon karawa ki te to tutu o te tirare na karawa ki na ko yei bugin pa ya ke eri karawa na ko aron ya antuan te ki pa ya antuan wani ki ba ya safety ma ya rarik ay mon pa ya ni rodo basina karawa okay sa taya pa na yete te kanga ngai na rota kita repotan namata okay ena to kita kibia na na ska kowa ya mai se tangiro ame yonda okay tangai ri ke minute de ri te kina te kibia amai si ngorong na ko ri ro ya tante te potan namata on tai akia ka ta ki kureya ono no ka wa ki bugin temmen da kana su ku yonda pa kai stranded temmen ka stranded yonda ro bugin no kia ke to yara ri sinangin no ra te kanga ngai mas ta ko pa ro ra mo ne pa ri the safety na ko yara po tot namata sa kitang riya pa kam nakibiya kiben wani kibay ka ay kato ina kanga aron ti aro yo yita ka puno pa yan ako na nanang andek yara ngis ko ngo kay pa pay ka riya in karaoke ay rura e mo na pa kasuko mo akaro ya mo baka na kiba ay na makakiben safe kini men roy bu yara po tot namata awakan ni mo o ko para ti tele pay no na yo Kenapa keperapatan di berita ya? Korea kok naron ako tekin na po si naron uang kay kita masih nami wan gitu to me kay naron ko tekin na kaya ka ngai ri uang ko ay mga ti kan nam ka tena tibi to kita naron to kay to sa men nami be to yi ka yon ko na ni ka buo ki tira di kana very ti ke ina pun tim to ti makuri na kon ti wan ki be kay pa yon na tim to na service na ko yet po to na meta kuraba te be ako ande te na mo ayo asaka te yera mon ni karo ye kai ro rangai ye yera be pa de bugin te ka ka to kan te ka nga ngai yere kada ken di wani ki okay asin ko rin te akin na pa yesen ka pasa cabinets te be ko te bo win ako te ta the weekend ako kaya may mai na yesen ka pasa cabinets pa sa kunan ngakin ka po na rawani ki pa ka pasa cabinets bas na ka po ni mewa kanya kaya na ko tawana ina na ko Christmas awa anasukun jawan ni Christmas Wangan kan dari angkos kantor ng iya. Na parang ang kaya waki, awa sa waki na nung kay martanda pa ko, martanda ibubok. Angko ang kanis kantor ng iya pa. Kanaro na papanin na ko ro yara pa kay sa waki ng kay. Anak ko na ko na ramon wani kay katinwa. Ina nan tinamakay na tun na konturay. Ang kanil mga tinamakay na ring muina. Sa kantor ng iya kan wawa. Ang kantor ng pa may kay kan sa kunan. Nikato ka mo kay na nun. Yara kantor ng waki na kay. May kay mo kangara. Anak ko na sa kunan waki na ni mewa. Arkada nga pa na to kita kanganga. Naroon na riyasan tayo akin na may kay. Naroon David Tutun nakakuha kaya aso ko tayo pundik. David Tutun nakakuha kaya aso ko yon na pa. May ngingi yaman ta kaya ay ko kunan kaya kagit dito yay. Taka ni mama nga may kay na kaya. Ana pa rin tukin dito yan. Taka naroon na paro ko rawani kaya kani mewa. Okay? Akan na rin na rin na nito. Mukan dikit dito kaya.
Okay? Mengen nanya nanti tay mo ayo rawani ki bay kay rurang kay. Sina katay ni puno tati marang ngamang kay ni karo kotun. Ang kanya rawani ki ba kisina wani ki bay kay si makuri mangain kay. Rain sini ndon ko ngaku anak ko na to anak ko na ni ki beto ana mo. To ino ntu wiki nan ni waki yagi nang piri tan beti tay tay ni pe. Pare mu yei pe ka amang sibono ora kino ntai tutu. Atau na dia ni karawaki. Ngai dei ro yagi ka kawa ka masina nga panada beto ni kangai kagi ba. Okay? Ani kagi ba pa yatangi do ate poto na mata. Tako pa sakyan ne mo ni pa iro. Moni pa ira puni meno yara po tan namata okay yare kanaro na pata ko tanda pa ko manake tutu yara wani ba kai CAK wa ya ko nani ki bara wani ba ay kan sina nang ngara ka kai taw no ko ya ka ko gina panong wa de ko panong kai taw no the TV kitara te ko ngora de na ko mayro mi tere pe ya ana ki tapara na para ana tanda pa ko ba da insini ay kai sina pupusin ako ya pana ana ki peria payangan ne isya no ko de kan de ngaki ana karo yoroi payangan ne meno andana ibugi ara po tan namata akene mga kabungan ate service pero ko ngoki beto ana mo ane meo ane nabus tay no nto wiki ka narono pa aperen nakoro pepa ile ka sa ngana indi monte narono pa takawa kan ang ko na tangi dari kito iro weto wiki bugin makuriana ay nakoro kan ni mga rona ate temo anu ani kipe kana kipe wo ay kay ora kan to ana mo ena kipe ina ko na mo puro ta kanga tutan ya kipe ne kanga panya ko na pele kanga beto ana ye mo tutan kanga ti pupuk yung main dari tayo mga kipit kawawa atau yung main dari nang dokong kanya kini mewa yan yun nun tatun yan ko aki metu agin na para ko kasi nang karaute kan ko imi kain kini pes tingin kami ya mama nang ayon na pa mais sexy kain kini pes ay karota kindi de kangangai paano dapat na pati taute kay kamais karota yawa ke kaya nakaro yon na pa ano nakaro yo makuri yon na pa ko nakon kawari yon na pa bugin te makuri te ko ngora aterarik ari apen na penso kay ye mo te kangangai bugin te kiber kadang nga sina puro ini yang anda bubusi di kita tahu nak kita nak kena iyo pentukin kita ay nak kena pentuk kita takana okay kenapa terlibat ya kena anak ni mata tahu kau orang kena jadi kayak konan ni kapra parai yang mengetahui orang ini po tapon ti tinong no ira nang kakuri nang po na matang kay yo pun ane kay no yang kay ko ya rari ko te yakin da parang kari kay ko ani kay ka ni na ane pun ti taka kuri era pun ni dokon wani kay kan ni taro na ti binita tayo ko pun wani kay ka akabona kay runya kay bes pun wani kay ay ka pun dang ni meni kay kito arang meni ka bona ko ay san pun din mo na po imoti me uriya ti po na matay to ka irang pun mo nan tuto ko o meroro yon di kita usila gidi yon di taka ngayu di binita kay ka erang ka kuri mga yay wani kay ka arang kapuwa ko ito ko ban ro yo ay pun tukin na taka andalo na ina mekinan kay na kaya ko dayo na ko imti binita kana pa to yay to pe ko tangi dari kan manedi ko na ko sa manedi ay yang at dayo na ko imti binita manes ka katukar meroro kora ba deni pe ibon panahon nakakaitaw nako ya kain na management di ora pa tayo ko wai kay ti agripes di BPA ibugin na yagi metu okay ko ya tayo mes ti tuwa ka mo sangay ni ko takima yagi man nga tayo kaya kain na mi board of directors mi sa papayro mi board of directors ibugin na ba yagi metu o ya aya kanga the pressure ke di trawa tare taw na kay ngay tiki de boton na mata kam na ripiak sina ripiak okay ibugin tenan ka pa kage kanga ngay kasi kay tara mga mare ko kakao ba na yai kapara paraya or ka tani ngara boton na mata kam nong ba ikas takin mai kan bay ka ari ki nan detay mo okay are ta ko titek age to kin ditamaro okay sinakapenan ko na sinakapenan ko na katamaro ipain ka pane ada sebe sibugi mi ara boton na mata na yai ara ko yai to kin na ko na ya to kin na ko na isa ko na mo ni kagipan to ni ngapong sa ko na kami watiri yon ngapong nano skan kami skan danar ki mari pun itu kin na ko na ngayon na sina ka para tokon na ana spare party de PPA ano ko na rawani ki bay kapo ti agi bes o ito kasi na ko nan katuki ka nga agi ako nan agi ari ki mo de tay kora po sinaperente ki roy nan spangara ay ka ako ro bugin te poto nameta ay bugin atwara mew kora po tenin